Сайдыр. Арыгы кустарбыт көппөтүлэр. Манна ууруктааххын дии, оҥостоҕун дии. Например, көтөр кус көттө. Хаҕа хатаабата диэн суох. Онон дьэ бары оҥостуҥ. Дууһатыгар түргэнник ылынар. Куттаммат киһи диэ суох. Дороголорун күндү доҕоттор. Бу өрөбүл күннэргэ Бүлүүгэ баран кэллим. Подсадной кустаһаҥҥа сылдьыбыппыт. Гынан баран кус олох эрдэ, кэлиэ эрдэ буолан вообще көрбөтөхпүт даҕаны диэбит курдук. Ол иһин блог тахсыбата хомойуох иһин. Онон бу блогка куһу ытыы игин диэбит курдук туох да кадр суох. Ол оннугар Бүлүүгэ баар доҕотторбун, аймахтарбын кытта кэпсэтэммин сюжет уһуллум. Бу сааскы букка хайдах бэлэмнэнэллэрин туһунан. Алексей, дорообо. Үтүө күннэр. Хааһы төһө өр көтөстүн? Уу, хааһы эр киһи быһыытынан сахалар оттон бу уһун кыһын уһун туох тыйыс тымныыны туорааммыт бу сандал саас үүнэн кэлбитин сылы быһа кэтэстэхпит. 2013 сыллаахха бастакы официальный сам Фабарым XLR5 композит комбо диэн итальянец Туох газотвод. Хайдах хаабитий? Это сөбүлээтим. Энэннэ хаа диэххэ дуу. Улаханнык хаҥарбаппын. Тэккэһин түһэрэр. Ама оҕус. Оттон ботуруон арааһын боруобалаабытым. Искра, СКМ индустрия, главпатрон, Феттер, Позис. А так бу бүтэһигэр былырыын иллэрээ сыл туохха кэлэн тохтоотум диэххэ наада. Феттер 36 граммнаах полумагнумунан. Наһаа күүстээх туохтарынан ыппаппын ити 4 граммнаахтарынан. Просто ол 36-лаах, 34-тээх дьэ полумагнум. Да кускар уонна хааскар диэн ханнык ханыктарынан арааран ытаҕыный? Оннук куска хааска диэн араарбаппын. Үксэ биэстээх, түөртээх. Хааскар эмиэ онон же да. Оннук курдук аха. Хааска оннук курдук ытыалыыбын. Атын Эпикалы эбэ хотон бэрэстээбэсэр буолла. Отучок, получок насадка. А, инне цилиндрынан ытабын. Таайахына ботуруунум барыта туох контейнер. Ол иһин контейнерга бу былырыын илэрээ биир табаарыс сүбэлээн-амалаан биэрбитэ ол иһин ити тугунан контейнерга тар буоллаха цилиндрынан ытыахын наада дии. Ол иннэ били ыраах ыттын диэн тугунан чоктарынан ытыллыр этим били сужениета кырана. Оннукка били контейнерынан ытар буоллаххына туох эбит ыгыллан тахарыгар контейнер эмискэ чаппаскынан ыһан кээһэр эбит. Барбат. А так ол эн без контейнерынан ытар буоллаххына туох эбит ити чоктары туттуохха наада диэн билбэппит бэйэм хана. Ата коллиматорга хайдах сыһыаннаһан коллиматорыҥ суох быһыылаах дии? Хоох, коллиматорым хоох. Туохха планканан ыта үөрэнэ ааппын ол иһин коллиматор диэни Хайа олордубакка да это олордубатаҕым даҕаны. Ол иһин туох коллиматор диэни туох да диэн этэр кыах суох. Боробулаан да көрбөтөҕө. Боробулаан да көрбөтөҕө. Ата ымсыырар этиҥ да? Дьоннор кэтэллэр. Э, ото бастаан хайыр этим ол. Хонумсуйан диэ. Аа, хонумсуйан диэ хаду. Онно бастаан били сааланарбар, э, са сааланарбар хайа баҕар үчүгэй буолуо диэн санаабытым кытан баран та оннук жылбата. Ол иһин бу открытый планканы үөрнээҕим. Бу прикладын хайаабытый? Скотч им буолта. Э, бу боростой туох. Лайфхак диэххэ дуу. Бу туох боростой кэргэним туоха чуккута хайыйдыр. Бу туга прикладын туга затыльнига һымнаҕас паарыһыына ол инти чехолтан таххарыгар киирэригэр аалылла аалар. Ону аалыллыбатын диэн бу чехол ээ туох чукку курдук кэтэрдэн биэрдим. Ол иһин бу ону тута сылдьар скотч. Таҥыннарбыккын диэххэ дыы. Оннук курдук. Сыманыктаах дии. Ээ то бу хымыйанан таах бэм хайаан көрбүтүм. Баар көмөлөһүө диэн фосфорнай диэбит курдук. Көҥүргэр дии. Тон хайаабат эбит. Хим биир эбит. Киһи обновляйся гынан топпот дии. Ханаата хим биир хайыы турар дии. Кэҥии турар дии. Оны ханнык холобура ылыаххын баҕараҕыный? Мечтаҥ диэххэ дуу. Оннук дьулуһуу баар дуу суох дуу? Ээ суох, бу туохха гладкоствольнайга именно оннук диэн суох. Туох баарым баарыттан мин санаабын толоро сылдьар. А так ол тибинелиларга, туохтарга хайаабап береттаҕата иҥин арааса блин арааһа элбэх. Онно улаханнык хайаабаппын. Хамсыырбаппын диэххэ сөп. Онтон хааска куска бултуу бараргар тугу умнуохха нааданы? Обычно киһи тугу умнааччыны? Тиийэр иһиргэ тиийэн баран тугу оромнулуу буолар да бэһэт. Тон көрдьөстө көрдьөс диэххэ дуу. Главное ааҕан умнумуохха наада. Араас булчуттар бааллар ол. Тиийэн бараннар сээккэ киирээри гыммыттар. Саалары хааллар ээспиттэр. Оннук түгэннэр элбэхтэр. Лицензия, разрешение, туох охот билет. Быйылгыттан ити туох хаҥа туох киирдэ ди быраабыла. Тип туох подсадной диэн. Итини туох диһаныгын подсадною? А то, конечно, те еще быйыл туох быйылгаттан те апрель муус устар бу хүббэ түөрт күнүттэн дуу бөсөтө да. Дьэ курдук баара. Биир ый. Ити үчүгэй, конечно. Гынан баран ити инники кэлбит көҕөттөрү мин санаабар оттон хайыыра буолуо. Аҕайатара буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ иһин биир ол туох кистэлэҥ буотах. Ол биһи уһун кыһыны быһа кэтэһэн-кэтэһэн бараммыт кэлэммит ол икки кус түстэҕинэ ама хайдах биирин эрэ ытыаххыный иһин биир иккиһин эмиэ ытаҕын буолла. Ол иһин туох дии саныыбын. Тыһытын иһин биир хаал ыталлара буолуо. Ника оччоҕо бултааһыҥҥа сезона просто уһаан биэрэр буолла гыналлар быһыылаах. Сыаната сыаната төһөнүй? Ото ти бастаан балтараа тыһыынчата, 2 тыһыынчата, оттон билин кэлин бу туох сезон чугаһаабытын кэннэ олох эпикэл 10 тыһыынча, уонтан тахха тыһыынча да ылаллар быһыылаах хорохорохтор. Эн ылыаҥ этэ уоҥҥа? Ээ, суох булла бапы. Лучше сезону кэтэһиим. Сезоммут иһин биир көҥүллэнэр. Ол иһин ол туох кэтэһиэм дии саныыбын. Бэйэҥ от Амматтан төрүттээххин. Аммаҕа хайдах кустааччыгыный? Уонна манна Бүлүүгэ туох уратылаахтарый? Аа, то уратыта диэн холуура туох диэххэ сөп. Ити Амма төрөөбүт дойдум ырыаҕалламмыт хоһооҥҥо хоһуллубут кыыс Амма туох диэн. Хочо дойду буоларын быһыытынан күөлэ аҕыйах эбит. Үксэ туох хочо дойду, көнө сирдэр. Ол иһин сүнньүнэн кус ити өрүһү бата барар эбит. Ол иһин ити кэтээн да көрдөххүнэ туох эбит кустарын это кустааһыны ити хаас уонна күһүн ити ааһар эрэ кэмигэр ыталлар эбит. А так бу Бүлүүнү ылан көрөр буоллаххына күөллэрэ эпикалы туох буолунай Кус төрүүр-ууһуур, а так ити Аммаҕа ааһар эрэ буолан кус аҕыйах оҕус. Күһүҥҥүтүн ити именно тугун кэтэһэллэр эбит, ааһар кэмин. Оттон бу туохха Бүлүүгэ холобура туох эбит. Кус сымыттыыр, уһуур, төрүүр буолан уже пикалы туох ырдьынтан уже кустаабытынан бараллар эбит. Кус элбэх эбит. Это күөл элбэх буолар. Мин санаабар инник. Леха, булчут киһи буоларыҥ быһыытынан ханнык туох быраабылалары тутуһаҕыный? Абыычайдар дуу, эбирээттэр дуу бэйэҥ традицияларын? Отон бэйэм саха киһи буоларым быһыытынан биир хас биирдии киһи, хас биирдии булчут бу айылҕаҕа таҕыстаҕына сиригэр-уотугар убаастабыллаахтык сыһыаннаһыахтаах, онно сирин-уотун наар аһата сылдьыахтаах, наар баай байанайтан, иччилэртэн көрдөһө, ааттаһа дьыахтаах уонна чэ улаханнык ол этэргэ дылы айдаарбакка, куйдаарбакка диэбит курдук. Уонна Һааскы бултан биир эмит көрүдьүөс түгэни кэпсээ эрэ. Ааттан оннук түгэн киһи аайы баара буолуо. Быһа тардан кэпсээтэххинэ табаарыспын кытта аан бастаан били туох кэнниттэн, уһун кыһын кэнниттэн туохха куска киирэммит туохха биир күөлгэ киирдибит. Онно Мин эрдэ тиийэн хааллым. Киһим табаарыйым хойутуу кэлиэхтээх этэ арыый. Онтон ол туох тиийбитим арай чөккөөкүлэр олороллор. Ону аҕыйаҕы хаайталаатым, үһү-түөрдү ыллым быһыылаах. Онтон аттыбар туох кэллэ, биир ол сэһээккэлээх киһи дуу кэллэ. Ол туохха, манна Бүлүү таһыгар чугас сырыттаҕым дии. Онно биир сэһээккэлээх киһи кэллэ уонна хайаата Хайа кус хайдаҕый диэн кэпсэтии-ипсэтии буолла. Ээ, уота кыралаан баар ин диэн буолла. Онтон хайаата тыытын үрдэрэ турда. Ол тыытын үрдэрэн баран били манчыктарын хостоон ууга киирээри турда ровно табаарыһым тиийэн кэллэ массыынаҕа. Тиийэн кэллэ. Ону хайа кус бээ бултаабыккын ин диэн буолла. Аа пиин диэн буолла. Ну ол киһини көрүстүбүт а аттыгар туран ол туран бараммыт где-то Отучча миэтэрэ тэйбиппит туһуоҕа ол киһиттэн дальше. Тыы дүрэ хаалбыта ол киһи онтон ол табаарыспын кытта кэпсэтэ тура кэммэр киирэн туохтарын үтэн кээспит эбит манчыктарын. Ону били биһи куспут кустуур азаарпыт наһаа улахана ду хайдаа ду. Арай талах быһыынан көрдөхпүн ары кустар эдэллэр. Тыы хайда бу бачча кадыр кэлэн түстүлэр дии санаатым. Ону мин хайаатым. Били уже кустаах буллаам диэн, ну табаарыспын инники ыыттым. Онно кэнниттэн үөмэн эбит. Дьэ, ытаар диэн буолла, холбоон баран. Онтон ол киһи манчыктара диэн токуй суох буолла. Азарпыт буолан талах быынан дьэ аа-дьуо үөмэн киирэн үөмэн киирэн баран киһим чэ үс-түөрт миэтэрэ инники сылдьар табаарыһым. Холбоон холбоон баран сайдыр. Арай кустарбыт көппөтүлэр. Тыы хайда хайда диэн буолар. Оттон өйдөөн көрбүтүм ол кэпсэтиэхпит иккэрдэр ол сээккэлээх киһибит кэлэн банчыктарын үтэн кээспит эбит. Ону ол бу кэпсэтэн бараммыт ол же киһи манчыктарын киирэн ытыалыы дьэрэйбит. Аны кэлэн этэр баттас. Оттон таҕыстыбыт. Уже туоҕун биллэхпит дии манчыктар буоллар. Кэлэн баран киһибит эрэ үчүгэй баалык боросту кыырбата эйэн батта. Ха, хайа холбоон ыттыгыт диэбэт. Мануоҥ туһунан кэпсээр уонна кыратык ыллаан ыһытыннар эрэ диэбит курдук да. Бу былырыын төрөөбүт күммэр ким табаарыстарым бэлэхтээбиттэрэ. Брайт диэн дуу, туох диэн дуу быһыылаах. Эп, то бу туох универсальнай диэн. Туох баар, чурок, эй, көҕөн баар, Атыы чурок баар, моонньоҕон баар, умсаах да баар. Чэ маны хатыыр хайыахха наада быһыылаах. Эрчиллиэххэ да? Эрчиллиэххэ наада уонна тугу баар хайыахха наада, тыаһаты хоһоп буолар, ханнык баар кус саҥатын. Универсальнай диэбит курдук. Икки өттүнэн хаайа. Ол иһин илдьэ сылдьабын бу. Баар көмөлөһүө диэн. А так киһи маннык таах олоруохтааҕар аралдьыйара үчүгэй баай. Мээтиргээн хайаан кус ыҥырарга. Билигин эппиккэ монного оһох буоллаххына туох нууччалыы эттэххэ неполноценный охотник курдук сананаҕын. Урут ол эппиккэ туох мас манчыктарынан сылдьар буоллахха билигин уже манчыктарын эриинэ, пластмасс туохтара уруһуйдара туохтара кырааскалара олох дьиҥнээх дьиҥнээҕинэ хаастар даҕаны кус даҕаны барыта оннук буолан турар. Уонна булчут хаамай сүрүн хаачыстыбата тугуй? Булчут хаамай Биир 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 сүрүн хаачыстыбатын. Биир сүрүн хаачыстыбата диэн тулуурдаах буолуохтаах. Тулуйан кэтэһии диэн. Кэтэһии, манаһыы. Ол эпикалы олордун даҕаны кус кэлэн түһэн биэрбэт буолла. Баар биир чаас олоруон, икки чаас олоруо. Баар вообще даҕаны покадахы. А так мин бэйэм туспунан этэр буоллахпа хайыыбын. Тулуйан иһин олоро сатыыбын. Онно итинник олорорбуттан холобура удовольствие ылар курдук. Сибэйэ салгынынан тыынар. Билигин бу арый эрдэ. Онтон бу айылҕа көҕүрээһинэ ити особенно туох сезон бүтүүтэ маай ортото эн үчүгэй баа буолар. Кэҕэтэр, чычаахтар ыллыыллар диэбит курдук. Эһинигитигэр мин доҕорум Петр Петров турар. Петя, төһө куһу кэтэһэ дьаҕан, сааскы куһу? Кэтэһэн бу. Даатабын кэтэһэ дьабын. Ата ити подсадной уһуох буолан 13 14 күн кэтэһэбин. 13 14 түүнү. Ата кыралаан бэлэмнэнии. Хаһаҥыттан куска угуйулла сылдьаҕыный? Уруккаттан кустуургун билэбин димин. Сэттэ ааспыттан аҕам интэндьэр. Онтон биир да сезон көтүтэ иликпин быһыла. Отуттан таха сыл буолла. Саан туһунан кырытык кэпсээрэ. Ханнык сааннан бултуугунуй? Ымыр 105 тен самый распространенный российское производствола. Түөрт сыллаата ылбытым. Уолаттарым бары ымыр ылбыттара ол иһин үтүктэмин ыллым диэххэ сөп. Отол инне били хайыр Ол иннинэ ымса этэ бэр. Ото билиим баар. Онно онтон Биддеми дьэ дьабын. Иккис саа курдук. Тоҕо ымырыталлыҥ? Именно ол табаарыстарыҥ эрэ дьэ дьалларын Табаарыстан уолаттар дьэ дьоннор көрдөрдөхтөрө дьэ даҕан. Биирдэ да харбаат, обслуживаниета простой. Онтон камуфляжный талбытым. Бараммын. Тоҕо камуфляжный это? Бэппен то оҕобуттан манныгы баҕарар этим. Уонна туох. Хаам үчүгэй диэн то били дьэбиҥҥэ алларбат. Коррозия хайаабат, ардахха ин тухха хартаххана улаханнык араастаммат диин. Тас өттүнэн онтуката үчүгэй. Бу наклейка курдук буолар бу, да? Бу туох быһыылаах били вот водопринтинг туох диэн ду. Онтон бу Онтон бу кыратык хайан биэрбитим. Апгрейд Аҕыс та истэр гыммытым, уһатан биэрбитим. Коллиматор олордубутум, үс сыллаата олордон бараммын. Боруобалаан көрбүтүм. Коллиматор диэн туох эбитий диэн. Тугуйум онтон устубаппын дии. Эбилээтим коллиматоры. Онно бу прикладын кыччаппытым. Любой киһи вообще кычатастың дии. Любой киһини саанан под себя оҥостуохтаах диэн. Били заводской уһун баабылар да. Онон ол Чапытым төһө наадалааҕынан. Та арый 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 уһун мыылах билин даҕаны. Билэргэ положебын тутуохтааххын да. 90 градус тутаҕын. Онно илдиин коробка чүйдүк спокойно тиийиэхтээх. Ээ, да? Билбэт этим. Оннук буолбатах маннык иин сылдьар буолар обычно. Онно били бараҕыгар үчүгэй. Маннык тиэтиҥ да? Илиин 90 градус тутуохтааххын. Мин этиим тиийбэт. Это бээн кэннин бесе тиийбэтэ буола дии Ким билэр? Мен оннук була. Бу маннык стандартный прикладтар да. Ол тиийэ кына кыччатахтаахха. Ээ, дии. Сөп, сөп. Вот хабар. Ханна? Били туох курдук. День динен аньын курдук. Онно курдук. Икки ахрахтан көрөн онно. Онно үти. Уотун көстөөт. Сөп тоҕо. Коллиматоры хаан көрдүбүт. Ити коллиматоры туох дии санаатын бу үс сыл туттан бараҥҥын? Оттон коллиматор диэ. Хорохтор коллиматора суох да бултуохха дииллэр, хорохтор коллиматордаах да дииллэр. Ону туох дии саныгын Оттон наада буола коллиматор. Любой киһи хайдахтаан хаанан уккутун иһин коллиматор олотооно куһаны гытыһуа. По-любому тупсаран биэрэр. Оту тиин сүрбэ бырыһан точностькар уонна түргүнү кытаргар биэрэр. Хараҥаҕа айын лаппа үчүгэй икки хараххынан көрөҕүн. Мин бэйэм онтон дигинэн хаан икки хараҕынан ытыахтаахтар дииллэр дии. Мин бэйэм онтон оҕобуттан биир харахпын атым. Көтүүгэ да буоллун, туохха да буоллун, ону били мушкаҕын, планкаҕын иҥ көрдүгүн дии. Бу манна коллиматорга көрдөөбөккүн. Ол иһин ол хайдах диэххэ сөбүй? Дьэ били кускун көрбүккүттэн ытар момеҥҥар дылы скороһа лаппа түҥкэтиир. Онно били киһи куһу ытарыгар кыҥыыр дии. Онно ууруктааххын дии. Оҥостоҕун дии. Например, көтөр кус көттө, оҥоһуннун, буллардын, кыҥаатын дии. Онтон манна буолаан маннык таҕаны ыт, хайдах маннык да ыт, маннык да ыт, уонна ууруоххун сөп, уурумуоххун сөп. Неважно. Маннык көтөхтүн, лампатын буллун, уже там бараан. Блин, удобный. Хайдах баара лаҥын ытаҕын. Бу ханнык серияны, ханнык хас ханнык модели, хас сыаналааҕый бу коллиматорын? Бу коллиматоры өйдүбэппин үс түөрт тыһыынча Ким диэн фирманы? Tiger Optics диэн этэ. Бу простой. Туха алига эмиэ бааллар дии биир тыһыынчаҕа. Маннык тутара, билим хоманныга. Хобар ман көрдөрөр дуохт. Көстөр да. Э, көстөр эбит аа. Онун интигэтэ били туохтардаах. Хайдах айах удобнайынан. Уларыйар туохтара. Онно өҥүнэн эмиэ уларыйар диир курдук. PUBG курдук эбит. Аны бile Көҕөрдө быһылаах, да? Көҕөрдө. Аны буллана халлаан хараҥардаҕына например, кыччатан биэрэн, хороҕор муну яркий баатыктыгар сүтэрэ дьон тугугун өр көрө сылдьар буолаан дьэ. Кыччатаҕын Сырдыкка Аты биир минустаах эбит, билэн этиэм дии. Дэрэ? Минуһа диэн маннык хаардахха аһаҕас халлааҥҥа уонна күн тыган турар дөрүүһэ. Онно барахтаххына уотун көрдүүр ыарахан буолар. Онно яркаһа кыччаҥалар. Бу билигин, например, идеал дии. Билигин баш Киһи хайдах баар буолар дии. Билигин хайдах баар борук сорук көчү. Ыныр кындык буоллаҕына киһи көрдүүр. Оттон ол күнүс ытар буоллаххына. Күһүн били кэриэн ытарга Ата биһиги кустуурбут барыта күн киирбитин кэннэ куспут хамсыырбыт да киһи улаханнык хайаабат. Онтон ол күнүс кэриэр буоллахха мин биир хаабын илдьэ сылдьабын. Онтон били ардахха хайдаҕай? Билбэппин онтон отзывтарга хайадахха бу манна киирэр аҕай дииллэр дии ардах. Искажай билбэппин мин оннук хаанна проблема көрбөтө. Онно маннык ити саас сэһэкэ олоробут дии. Көрдөрөбүт полойдуу сэһэкэбитин. Онтуйбут били харайдаах уу киирбэт онно били бээн аттыгар олордо илийбэт. Күндү быһа маннык сүгэн баран ардахха хаама хартахына баар толору ууланнаҕына мэһдиирэ буолуо. Оннук проблема көрбөтө. Хайдах хайдьахтаах булчут айылаҕа? Сэмээх сылдьаҕым бу. Улахан оннук тугум уу. Бэйэбитин кэнниттэн дьаһанан дьабыт онтон ол өттүнэн эттэххэ мусорный мешокпутун баран таһабыт билигин барыта оннук. Мусоргамын ыспаккын, киһиттэн таһынан бултаабаккын диэбит курдук. Оннуктара тутуһабыт, туруорбут. Кэбитин дьаһанабыт, хомунабыт, сирбитин аһатабыт, байынабытыттан көрдөһөбүт. Отон аҕам хайда үөрэппитинэн оннук сылдьабыт. Бу икки араас ботуруоннаахпын. Бу ааспыт сыллааҕы хаалбыттар онно маркировкалаан иһэр. Үс сыл буолла даҕаны уже кур ботуруон диэн буолар. Мен уже хойуулга туттуохха сөп. Сыалы тарга диэбит курдук. Ханныктары ту? Феттердер эбит. Бу буоллааны феттер. Иҥин араһа бартын бураалын дефеттарбыт имикеле турабын. Хаска бу күһүн хаска дьыппыт. Бүтэһиктэн онно сылдьыбытым. Аны ити чок кэтэрдибитим уонна бу полумагнум контейнердааҕынан ытабын. Да четверка эбэтэр пятерка туох баарынан. Граммовкаты? 36-лаах. Бу буолана хаскар онно сылдьабын. Например, пятерка ох түрдүлабын. Предпочтительно иккеннер баабыла пятерканы курукулабын. Это куска бу отутиккелээх мырыстой, хаамы мырыстой отутиккелээх. Хаам сирбэт. Биирдэ да харалик. Ата туох диэн этэллэр дии? 36 граммары сааҕа ыарахан оҕус үйэтин кыччатар, изностуур деген диэбит курдук. Оттон мин билэрбинэн бу газоотводка отут алталаах наоборот туох предпочтительно дииллэр. Үчүйдэ хамсатар, үчүйдэ хайыр. Отзывчивай үчүдүк да бэр диэбит курдук да. 36-лааҕынан баас хаһан да харыы хоон диэбиттэрэ. 32-лээхинэн харыаҕын иннин кэпсээбиттэрэ даҕаны биирдэ да хара иликтэ. Бу санан боростуой бааһа. Сылга биирдэ, это сезоҥҥа биирдэ араастана. Ымсыла ымсыы буоллаҕына дьэ аҕыйахта биирдэ да хаһырыттын даҕаны үстэ түөртэ олордун даҕаны биир араастыахха наада дьэ арыылаан сотоон. Оннук ээ. Маны буоллаҕына сезоммуттан кэлэбин кэлэн араастыыбын. Аныгыскы сезоҥҥа ылыһытар. Онтон бу, например, күһүн ол хаастаан бүтэн араастаабыппына сылдьан билигин ол саас саас куһун кэнниттэн араастыым дии. Ата маннык туох баар баҕа санаа диэбит курдук типа били улахан итальянскай ити хааларга төһөм сыыраҕыный бенелилэр бу беретталар игин диэбит курдук. Билбэппин оттон Иһин биир курдук көрдөхпүнэ. Бу быдан наоборот киһи харыстаабат да диэххэ сөп. Например, ол нуктаа хаалаах дьоннор аттыбыта сылдьаллар, онно күнү басааларын имэрийэн дьаллар. Ханна эрэ үөмэн сыллан киириэххэ диэтэххэ, эс суох хаабын китиитим диэбит курдук. Уонна ол кумахха айан ыһылыннаҕына хараала дииллэр дикиннэ били инерционкалар ди. Били уоһа барыта хамсыыр ди. Ол иһин ол хара улахан ымсыырбаппын мен. Онтон Винчестердери туох диһаны? Винчестер хаайна турар. Винчестер хаайна турар. Винчестер оһуобай бу. Киинэҕэ курдук да. Биирдэ тан көрбүтүм Винчестерынан. Онтон Пенс бытаан буолатарга. Это туох диэхпин уһундук туттан көрбөтөҕүм. Күөрэтиигэ, например, мантан аҕаста таһарабын дип кускаллаана, онтон Винчестерин аҕаста таһарбатын була, максимум 5 буола. Бэппин үөрэннэхэ үчүгэй буолуо. Туохха ини үчүгэй буолуохтаах? Куобахха хаамарга, мас көтөрү хаамарга. Дии. Уопсайынан маннык пластигынан сэһэккэ оҥостоллор үһү диэммит истииппит. Хантан истииппин чэ точно билбэппин. Аны короче оннук диэн баар этэ. Ону хантан булабытый, хайдах ханабытый диэн ото. Бэйэбит ЖКХ үлэһиттэрэ буоларбыт быһыытынан ото пластик биһээ чугас ба. Аны өтүүгүнэн аҕыйахта үлэлээн, кыратык ону-маны переделкалаан, төттөрү пайкалаан, распайкалаан хайаан тэһин маннык хатаммыта. Билигин оттон хамыйан көрдөрүөхпүт кэпсии-кэпсии. Уопсайынан бу үрбэлээх, үрбэбэстээх турба, пластик. Аны маны бу тупо ититэн бараммыт бюджетнай диэммит холобура. Бу просто ититэ өтүүккэ ититэн баран манна резьбалаах. А маны ламмыт тупо эрийээсиппит. Ититэн ититэн баран. Ону бэйэтэ били резьбалаах курдук буолаалар ба. Бу кыбыс кытаанах буолла. Бу маннык. Ону хамыйарга хайырга хамыйарга үчүгэй, түргэн, түргэн тарҕан. Уонна кини встречная ол бу сылдьар да холобура? Аха, встречная тиһиддьэр. Типа мамата диэбит курдук. Бу манна ылан эрийэн кэбиһэн. Те где-то материаллыын баҕастыын түөтиин курдук буолта буолуо чэ. Иһэллүбүтэ. Аны точно диэн мин этэр кыам суох. Бу диэн мин уже өйдөөбөппүн даҕаны. Дьуппут ыраатта. Аа, бу маны багажникка быраҕаан, багажникка быраҕан баран, маны холбуу тутан баран, холура баайан кээһээн. Аны бу маны ми барытын били ыстаххына били наһаа уһун буолан хаалар диэммит. Холура биһээ түргэни хамынык субан наада буолла. Били өрүскэ олоробут, хайыбыт өрүскэ олоро сылдьабыт. Иннэ гынан били уу кэлиитэ барыыта, уу тахсыыта аны. Оны багажникка дизелгэр хөп быһыла. Ровно сылдьар Багажникка биэрэр ровно. Уонна били устуулбутугар игин ровно сөптөөх олоробутугар билин таҥан көрдөрүөхпүт. Соҕотох да киһи хомунуон сөп аһа. Боростой ыллын да барыта этигэн кэбиһэн. Бу манна буолаана туохтаах. Били син бир пластик буолла дии. Аны били өҕүллэҥниир хайыыр. Холура токуруй да токуруй буолар ха. Это таҥнары бикинэ. Ол иһин буоллаана биһи токуйдаан токуйдаан бараммыт маннык тимир булаан булбут сөп. Турба. Ол ону бу иһигэр уга эспиппит. Бу иһигэр. Аха. Ол иһин буоллаана били маны уураан холура маннык. Бу үөһэттэ буолар. Уонна сааҕын онно өйөөн олорон. Оччоҕо тоҥнообот. Сааҕын өйнүүгүн уонна ити полкаҕын эмиэ. Полкабын эмиэ бартын иннинэ Астаах полкабын. Бу холобура маннык хамсаабатын диэн маннык хамсыырыгар сопротивлениета бу сылдьар. Туорайа. Утары туорайа. Сэһэккэ хотуобай кина наһаа сыаналаах буолар этэ. Хаддара киһи аа эттэҕис тыһынча буолар быһылаах. Оҥостууппут ыраатта. Хас сыл буолла? Үс-түөрт сыл буолла быһылаах дии. Ээ, оннук буоллаа дии. Уонна били үчүгэйэ диэн киһи хайдах баар көтөҕө сылдьар. Өрбөҕүн ылан устан кэбиһэн, өрбөҕүн устаа биһэн бараҥҥын холобура сүгэн илдьэ бара туран. Тыга даҕаны уураан, эриһиинэ тыга. Эриһиинэ тыга олордон кэбиһэн. Холобура маннык көтөҕөн баран сылдьаҕын. Равновесие мулаан уонна маннык бара турар. Ханна баар тиийэн, чэпчэки баар. Бу бөҕө маһынтан ылбыппыт. Уонна бу Вася ийэтигэр махтал буолуохтун улахан тигэн биэрбитэ. Биһи хантан ол илиибит тигийэ тикпэт буоллай. Ман анныыр уган кээһэн тыал көтөхпөтүн курдук, салгын онньооботун курдук. Маны холоро үөһэнэн аларынан эмиэ бар. Ойоҕоһунан эмиэ бар. Ону манан арыйан киирэҕин. Ону бу үөһэ өттүбүтүн холобура маны мен замоктаах быдьар. Бу манан төһөнү төһө наадалаахынарынаан липучкалаах онно кэтэрдэн кэбиһээн иҥиннэрэн кэбиһээн уонна маннык олороон ба Дэби сиигинэн үллэн хаалбыт да буоллар ыта сиргэ сылдьар буолла. Бүттэ. Дьэ уонна манна һээкэйгин уураан, дьэ уонна олороҕун. Уопсайынан ото бу маны өссө маннык арыйаҕын, ону үрдэ барытар ыллар холобура. Аны туох диэхпиний, уопсайынан бары хаҕа хатаабата диэн суох. Онон дьэ бары оҥостуҥ, материала барыта доступнай, киһи барытыгар тиийэр. Маны өссө били от сетканан маны өссө эбии тардан биэрдэххэ олох красота буолуо түһэр. Хаһан эрэ оҕо сылдьаммын, тоҕо да буолбатаҕым, сэттэ саастаахпар кустуу киирбитим күөлгэ икки убайдарбын кытта, аҕабын кытта. Ону миин эдэрдин уҥар ыта эспиттэрэ. Үрэх баар онно олорор диэн. Мин тиийэн олорбутум. Тэһин кус кэлэр этэ. Онтон кэлэр этэ ону ытылаан ытылаан сэттэ таппытым өйдүүбүн. Сэттэ таппытым уонна 13 куһу өлөрбүтүм. Улахан аҥаар улахан кус этэ. О аҕам убайдарым ытылаан ытылаан уҥуор олорон ымсыыра ымсыыра олоробун онно. Онно мин качество диэн хаан да тааччы суохпун оннук. Миэхэ, например, эттэххэ маннык эттэххэ чэ сэттэтэ таммын үһү куһу үс куһу куулларарым дуу эбэтэр үөр көттөҕө биирдэ таммын икки куһу куулларабын дуу диэн ыйытахтарына мин лучше сэттэтэ таммын үһү ылбытым ордук диэн туохтаахпын. Хааста тарбын иин дигинэ хайаабаппын. Миэхэ качествота. Онно хадьаарыммын ол олордохпуна кэннибэр кус саҥарар этэ. Уонна уу тыаһыыр этэ. Ону эргийэн көрбүтүм үрэхтэн үс чөкөөкү устан таххыбыттара. Уонна биэрэккэ хаама хааматылыы сылдьаллар эбит. Ууга киирэ-киирэ. Ону эргийэн көрөн баран кыкаабытым үһүн холбоһо сүдү биирдэ тээспитим. Уонна ламмын чисто качествоҕа олоруом дуу дии санаабытым. Ол олордохпуна түөрт моонньоҕон кэлэн түспүтэ. Ол түөрт моонньоҕонтон кэтэһэ сатаабытым төрдүөннэрэ холбоһор диэн. Күһүн ол сылдьыбыппа. Аны кэтэһэ сатыыбын, аны холбоспото иккитэ холбоһон олорор. Ыттым ону көтөн турдулар иккитэ. Биирдитэ ытан кээстим. Ону түөрт моонньоҕону эбиммитим. Ол олордохпуна ону халыҥ бөйүөр халбала көтөн көтөн иһэллэр уу үрдүнэн. Аны аа аны ыппытым иккитэ кэлэн түспүтэ. Уонна качествотын диэн дальше ыппатаҕым онно. Быраабыттар уонна уонна өссө икки чөкөөкүнү биирдэ ыппытым уонна ол биир көҕөн ыраахпа көтөн иһэр ыппытым. Онно биэрэкэ тиийбиппэр дьоннорум күлэллэр бу. Хайа куоһу иһиргэ бараан эрэйдэннин да дииллэр. Биһи 14 кустаахпыт дииллэр бу. Биир убайым ботуруону бүтэн ботуруон ылан кэллим миин диэн. Эн хаһа биир эмит өлөрдүн да дииллэр бу. Ону 13 кустаахпын диэп этэҕэйбэттэр биэрэкэ тахабын кэтэһэн тураллар. Хэттэтаттым 13 кустаахпын диэн. Кэлэр манна хымыйныы бутайын диэн. Онтон көрөн баран хайхаллыбыттар лучше биһа тута манна турарын диэтэр. Оннук баар этэ. Ол хаам үчүгэй результатым ол этэ. Ата быйылгы сезон этиҥҥэ аастын. Үчүгэй бултары, трофейнай, хаас. Этэҥҥэ сылдьан кабиппыт мэһэйдээбэтин. Ыалдьыман бары сезону үчүгэйдик ааһырдын. Хаан уруу убайбар Николай Иванович Ивановка кэлэн ыалдьыттаан олоробун. Кырдьаҕас сааһыҥ хас буоллай? Сааһым 76-бын туоллум быйыл. Уһун куһуну быһа сытан-сытан баран сааскы кус барахсан кэллэҕинэ саҥатаҥ этэ, өҥө-түүтэ туох да сүрдээх үчүгэй бу. Ону ол саас бастакы сааскы көҕөн баттаҕа сааскы моонньоҕон түһэн олорон чуруктуура иҥин сааскы кус саҥата туга диэн сүрдээх күүтүүлээх дьон бу буччук киһи уйулҕатын хамсатар уһуннук күүтэр туохтуур кэмэ диэн ымыр 155 диэн бастакы хаам диэн олох кыра бу үрбэ түөртээх хаалаатым маннык буору таайым манна сиргэ буору уоптаран баран ыппыта манан хайа бартын манан быһан ааспыттара кыра буойа аат. Онон отто бастакы куспун онон өлөрбүтүм. Онтон буоллаҕына уон алталаах, үрбэлээх хаалардан сылдьыбытым. Онтон саамай үчүгэй чэ бастакы ымсы бастакы тугун ыла сылдьыбытым. Тыһыачча 992 сыллаахха эбит. Ол табыллыбыт үчүгэй саа этэ. Билиҥҥи быраабыла диэн отто хайдах эрэ бу буччуту көҕүлээһиҥҥэ, буччуту туохтааһыҥҥа аналлаах быраабыла буолбатах. Отто судаарыстыба бэрээдэктиир судаарыстыбаҕа олорор киһи судаарыстыба тугун истиэхтээх бу. Биир кини сокуонун тутуһуохтааххын эрээри, ол туохтарга буччуттарга барыларыгар сөбүлээбэттэрэ буолуо дии саныыбын. Мин бэйэм эбитим буоллар куһу туохтуом этэ кэлиэҕиттэн көҥүллүөм кэлиэҕиттэн көҥүллүөм этэ уонна то дьэ ол ыам ыйын хаһыс күнүгэр бобулларый онно бобоҥ ээбит. Күһүҥҥү өттүн эмиэ туохтуохха наада. Мин буолла туох дии саныыбын. Куһу кус төрөөбүт сиригэр кэлэр диэн. Аты сиргэ төрөөбүт кус бу биһиэхэ кэлбэт диэн. Холобура Бүлүүгэ Үөһээ Бүлүүгэ дуу Ньурбаҕа дуу төрөөбүт кус аны хаас Бүлүүгэ кэлбэт дии саныыбын. Именно Бүлүүгэ төрөөбүт кус Бүлүүгэ кэлэр. Ол иһин ол куһу харыстааһын итиннэ туохтаан барыахтаах дии саныыбын. Итини учуоттаан. Онон күһүн куһаҕайаабыт сиригэр күһүн холобура куһу ытыы болдьоҕун эмиэ туохтуохха сөп, регулировкалыахха сөп дии саныыбын. Куһу төрөтүүгэ буоллаҕына мин эмиэ биир бэйэм саныыбын орто туох диэн. Урут биир бириэмэҕэ туохтаах сылдьыбыттара, дэриэбинэлэр тастарыгар баар күөллэри боботтоох сылдьыбыттара. Ытыа бириэмэтигэр. Ытыалаппаттар этэ дэриэбинэ таһыгар баар улахан күөллэргэ. Оччоҕуна ол күөлгэ туох да сүрдээх элбэх кус мустар этэ. Ону ол дэриэбинэҕэ дэриэбинэ олохтоохторо киирэммит отто биһиги тугунан бүнүөкүлүнэн көрөр этибит. Туох да иэдээн элбэх кус. Ол билигин эмиэ инньэ гыныахха баар этэ. Кус төрүүр, кус туохтуур күөллэрин саҕаттаан кэһиэххэ баар этэ. Оччоҕуна баҕар кус төрөөтөҕүнэ аны күһүн син элбиэ кэлэ-бара туруо этэ бу буоллаҕа дии саныыбын. Сиэр-туом диэн ото сиэр-туом диэн Дьиҥинэн туох буоллаҕына, былыр-былыргыттан биһиги саха омуга сокуоммут буоллаҕа дии. Сиэрбит диэн суруллубатах ол тылбытыгар кэлэ тылбытынан илдьэ кэлбит дьиҥнээх киһи айылҕаны кытта сыһыаннаһыыга, дьону-сэргэни кытта сыһыаннаһыыга бэйэбит дьиҥнээх ол сокуоммут. Онон сиэр-туом диэни булгу тутуһуллуохтаах. Төһөлөөх элбэҕи биһиги өссө ол сиэрбитин-туоммутун умнаммыт, бу билигин баарбытын ол сиэри-туому билэр киһи диибит да онтуоҕа да ол уокка эрэ кээри билэр, онтон атыны билбэтэ. Барытын умнан астыбыт. Булка сылдьар кэмҥэр булдуҥ эмиэ тус-туһунан балык буоллун, кус буоллун, Эһэ буоллун, тайах буоллун барыта тус-туһунан сиэрдээх-туомнаах. Аны ол сүлүүтэ, туохтааһына, этин үллэриитэ эҥинэ туох баара барыта тус-туһунан сиэрдээх-туомнаах этэ дииллэр этэ. Биһи буолла билигин ону билэр киһи баара буолуо диэн абаппын биир эмэ баһатах эрэ билээхтиибит. Онон итини олох биһиги булгу тутуһарбыт үөрэтэн, өссө дириҥэтэн үөрэтэн, ону ыччаппытыгар үөрэтэр киһи ол Кыылы-сүөлү булдаһы даҕаны харыстыырга, айылҕаны айылҕаҕа сылдьарга, айылҕаны кытта алтыһыыга даҕаны туох да сүрдээх улахан көмөлөөх буолуо этэ. Ханнык даҕаны омук үөрэҕинээҕэр дии саныыбын мин. Оҕо буоллаҕына ити биһиги билигин сиэри-туому оскуолаҕа, эҥин детсадка, дьиэҕэ оттон үөрэтэ сатыыллар маннык үһү, оннук үһү диэн. Онтуган буоллаҕына мин отто бэйэбинэн туохтаан этэбин деп туha. Бэйэм хайдах ылыммыппынан онон мин олох кыраһайдьан сиргэҥин хоммут отууга даҕаны өтөххө даҕаны соҕотохтуу даҕаны олох оскуолаҕа киириэм оскуола начальнай кылаастарыттан хоммут буоламмын хайдах эрэ били туохтуугун ото хараҥаҕа сылдьар киһи куттанар иҥинниир тыастан-уустан оҕо арааһынайдык саныыр буоллаҕа дии. Оччоҕуна дьэ били сиэргин-туомҥун маннык балаһыанньаҕа хайдах булуохтаах этэй диэн хайдах эрэ өйгөр киирэр уонна онно дьэ туохтуугун. Эн хайдах эрэ төбөҥ үлэлиир онно дии саныыбын мин. Онон сиэри-туому үөрэтиини ол оҕону дьиэҕэ хаайан олорон буолбакка оҕону бэйэтин илдьэ сылдьан уонна соҕотохтуу онно-манна илдьэ сылдьан оччоҕуна оҕо толкуйдуур дьоҕура туохтуур уонна ол сиэргин-туомҥун олох дууһатыгар түргэнник ылынар. Куттаммат киһи диэ суох, киһи барыта куттанар. Онон ол ханна баҕарар ол куттал диэн эйигин чахчы абааһы да куттаабатаҕын иһин туора тыастан-уустан ол баһаҥаттан-иҥэттэн куттаннаххына эрэхэчийдэххинэ оччоҕуна хайдах эрэ дьик-дьах гыннаххына оччоҕо дьэ ол эн били эбэҥ дуу эһэҥ дуу кэпсээбитин дьэ өйгөр киирэн дьэ туохтугун олох үйэ-аас ол умнуллубат буола иҥэр сиргэ соҕотоҕун сылдьыбат буоллаҕына ол эһэтин дуу аҕатын дуу хоонньугар сытар оҕо куттаммат уонна кини ол ону-маны толкуйдаабат ол мунар иҥин туһунан толкуйдаабат аҕатын батыһа сылдьар Онон итиннэ оҕону хайдах эрэ туохтаан ол экстрим диэн өттө билигин этэллэр дии экстремальнай ситуацияҕа дьоннор ол иһин сылдьа сатыыллар быһыылаах. Оннукка маарынныыр туохтары оҥоруохха наада диэн тэрээһиннэри оҕолорго, кыра оҕолорго диэн. Мин бэйэм отто иччи баар диибин. Былыр ол эһэм этэр этэ киһини тутан хачырҕаччы ыстаан барар абааһыны көрбөтөҕүм буолан баран киһи ол биллэр этэ диэн абааһы туһунан кэпсээ диэн былыр хаайыллар буолуо Иччи диэн отто киһи хайдах эрэ эмискэ баҕайы киһи этэ тымныйан, этэ аһыллан кэлэр түгэннэрэ баар буолар. Олох куттанар иҥин туһунан санаабакка иһэҥин. Ол барыта били хокотоҕо сырыттаххына иҥиннээтэххинэ буолар. Уонна утуйа сыттаххына иҥин. Уонна ону ол иччи диэннэргэ ол иччини холобура туох хайдах диэн итини үөрэхтээхтэр быһаараллара буолла булка элбэх баҕайы буолан уонча да буолан биэс-алта да буолан хоно сыттаххына түүлү бары төһөөбөттөрө. Биир-икки эрэ киһи төһүүр. Оттон тыаһы-ууһу истээччиҥ эмиэ биир-икки эрэ киһи буолар. Бары ол тыаһы истээччиҥ аҕыйах буолар. Онон оннук эмиэ холобура ол иччимсэх аттар уонна ыттар баар буолаллар диэни мин билэбин. Атын дьэ сиргэ баайан астаххына күһүн туохтуур. Ол утуйа сытар өтөххүн дьиэҕин эргийэ сылдьан үрэр ыт баар буолар. Эбэтэр ханна оһуол устун сүүрэн батыһан бара-бара үрэр ыт баар буолар. Ону таххан көрдөххүнэ туох да суох буолар. Атын буоллаҕына эмиэ дьэ хаһыҥыраа да хаһыҥыраа бааллан туран, өртөнөн туран сири табый да табый буолар туохтара эмиэ баар буолар. Таххан көрдөххүнэ уот отто-отто таххан көрдөххө. успокоюсь буолар. Уотуҥ муунна да эмиэ инньэ гынан барааччы. Мин оннукка эмиэ түбэһэтэлээ сылдьыбытым. Та биир атыҥ буоллаҕына аһыы турар буолар, биириҥ инньэ гынар. Онон дьикти баҕайы ити. Мин ол иһин дьэ иччи баар диибит. Эһэм, эһэм туһунан кэпсиигин да? Эһэбэр сыһыаннааҕы. Кулайы кытта. Кини тугунан үчүгэй этэ. Уопсайынан былдьаһааннан ытар, ытара үрдээх этэ. Туоһапканнан тирии диэһир баара. Онно олоробут. Биир кус муус хараанньы буолан түспүтүн тыйаах этэ, атыыр тыйааҕын мин ол куһум онно түспүтүн суордар батыһа сылдьаннар тоҥсуйаллар. Ону ол күөл уҥуортан туоһапканна ытыалыыр даҕаны туохтаабата. Онтон ынараа бургулар тоҥсуйаннар сиэн аастылар. Өлө-өлөрбөтүбүт. Онтон дьоппо дьүөхсүй оҕо үөхсүй буолла куспутун. Онтон лоокуут баар. Лоокуттар элбэхтэр отто. Онтон оройдо сарсыарда барыахпыт диэн, ото барарбыт чугаһаан, аны бэттэ үлэлии үлэ кэмэ бу, үлэлии үлэбитигэр кэлиэхтээхпит, атына сылдьабыт. Онно ол киһим дьэ маатырылаан баран туран кэллэ. Биирдэ туһаппынан тош гыннарда онтон көрдүҥ дуо ити диэтэ. Тугу диэ? Көрөр дьэ кэл диэтэ. Кэллим, оруобуна кининнэн ааһабыт. Онтон дьэ мантан хаамыылыахха диэтэ. Оруобуна барар туохпут иһирбиттикки. Аттарбыт да тоххо тураллар. Хаамыылаатыбыт. 205 метрэ диир. 205 метрини хаамыылаатыбыт. Лоохуппут онно өлөһөтөр. Ону дьэ көр бу диир Ворошиловский стрелок диэн дьэ. 205 метрэҕэ да лоохут туохпаннан борустуой киһи көрбөт да буоллаҕа дии. Уонна тугу кини туохтааччы? Туруйаны оччолорго туруйа иһин элбэх буолуо. Саа уоһунан туохтааччы. Саа уоһун ботуруонун ылан булгурутан баран уоһунан үрэн, угуйан ылааччы. Билгу тутан баран ыҥырар бу, туруорук диир. Инньэ гыннаҕына олох бу, бу налыйан кэлээччи. Оннуга эмиэ өлөрөөччү. Уонна буолла кини биир эмиэ туох түбэлтэтин ити ким даҕаны кыайан туохтаабат. Эмиэ ол Соччолорго эдэр эдэрси бу. Бултуу сылдьан бөрө өлөрбүтэ. Сакааннаан өлөрбүт, онтуота тыыннаах олорор үһү, ону тиийэн ол ытан ылар. Онтон буоллаҕына ол атыгар ону төргүүлэнэн кэлбитэ. Онтуота буоллаҕа 70 киилэ этэ. Уйаабыт дьоххо эмис туох этэ, ол тириигэ сүлэн олорорун көрдөрбүтэ. Туох да баһыт инньэ тугутта көхсө борута халыҥ баҕайы сыа этэ. Ону ол ата буоллаҕына аны онно сиргэнэн дьэ били төргүлэппэт ба. Оннук ба. Ону кини бургу дьэ ол эт уонча киилэни ады үһэ быраҕан төргүлэтэн илдьэ кэлбит этэ. Ону мин эмиэ оҕобун ол биһиги отто икки килиэби уган баран бэрэбидэйи үөһэ бырахпакка оһоро буолааччы. Кини ону ыйаабыттар этэ. Туох эрэ били тарбыйар ыйыыр ыйааһын баарыгар ыйаабыттара ол 70 кило диэбиттэр. Уонна ол куобахтаан балыктаан бүтүн пиэрмэни аһаппыт киһи бу. Туох да үрдээх буонтуотугар диэн ол кини барда даҕаны пиэрмэ аччыктаан киирэн барар. Ол иһин ол Тихонов паасырыгар туохтууллар. Пиэрмэҕэ уонна ол туохтууллар. Үрдээх булчут уонна үрдээх дэллэм дэлэгэй туох киһи этэ. Үрдээх үчүгэй майгылаах киһи этэ. Ол тайаҕы даҕаны олох батан тайахтаабат этэ быһыыта били бокуойа суох буолла. Түүлээҕин былаанын толоро сатыырба. Андаатар былааннаах ол туох былаан тииҥ былааннаах күһүн тииҥ сыссыыта саас андаатар сыссыыта. Ойууртан тахсыбат эбит дии. Олох буоллаҕа дии. Үрдэ ото кадровай буччумуҥнаан куруук оннук сылдьар бу. Дьиэтигэр ол кэллэ кэллэ даҕаны биһи күлүү гынааччыбыт. Кэллэ да оҕо эрэ оҥоро кэлэр диэн. Хас оҕолоох? Уонтан уон уон уонча да? Оттон ити бэйэтигэр хаһый сэттэ баар буолат. Уонна тоҕус тоҕасты диэбиттэр. Уонна буоллаҕына тоол атыһырга пиэмэлэргэ баар буолуо. Этэҥҥэ чахчы үчүгэйдик ырыттыннар. Билигин отто оҕунан баран булгу сэрэхтээх булуллуохтаах диибин. Уонна буоллаҕына то көҥүлү иҥини сокуон быһыытынан сылдьыллыахтаах. Биирдэ эмэ ол бачча уһуннук сылдьан иҥиннээн баран дьэ туохха эрэ түбэһэн хааллахха онтун куһаҕан баҕайы. Онон олох суус сокуон хараҕыттан билигин төһө да ол хороҕун сыыһа-халты диэн санаабытыҥ иһин син биир тутуһаргар тиийэп. Уонна ол сууту сокуону дьон тутуһар буоллаҕына, тутуспат киһи баар буолла даҕаны били сыптарыҥнаах биир ынах хотону бары утуйар диэбиккэ дылы онтуҥ дьону бары утуйар. Онон хамаандаҕар оннук биир киһилээх тутуспат киһилээх буоллуҥ да хайдары куһаҕан буолар. Уонна сиргэ сылдьан ити туох билиҥҥи киһи сорох киһи алыс аргылыыллар иҥиннииллэр бэйи мин эмиэ ону туохтуубун. Онон сэрэхтээх уустук сылдьар үчүгэй дии саныыбын. Ити ол аргы содулла аргы булгу олорустаҕына син биир туохха эрэ куһаҕаҥҥа тиэрдэн ааһыан сөп. Куруук биир хампаанньа бэйэ-бэйэ билсэр дьонун кытта сылдьыахтаах дии саныыбын. Олох саҥа киһи баар буоллаҕына, саҥа киһи эмиэ туох киһи булуохтаах. Мээнэ олох билбэт хампаанньана тиийэн онно буккуллаһа сылдьар Оччото суох уонна билбэт сиргэр-уоккар барыы эмиэ хайдах эрэ сэрэхтээх, сиэрдээх туомнаах буолуон наада. Мээнэ ол онно элбэх олороллор үһү диэтиҥ да ыстанан ааһар мээнэ оччото суох. Билигин киһи аһыы барбат, аччыктаабат урукку курдук. Билигин таах туохтуу барар били Ынньана, били урукку сылдьыбыт сирдэрбин көрө, урукку дьонум өтөхтөрүгэр сылдьа, онно дьэ били хайдах эрэ онно сырыттаххына дууһаҥ хайдах эрэ чэпчиир, ымныыр курдук гынар уонна хайдах эрэ били дьоҥҥор-сэргэҕэр урукку туохтаргар иэскин төлөөбүт курдук сананаҕын. Кэлэн дьэ ол били уодуттан аһатан-сиэтэн холобура бардаххына ол дьону кытта сылдьыбыккын санаан, кэпсэтэн-ипсэтэн бардаххына хайдах эрэ анаан чэпчиир дии саныыбын. Чэпчиир уонна ол элбэх куһаларыҥҥын куһаны аҕалан сиэр гыннаххына үргээһин эмиэ баар. Аныгы киһи ону эмиэ сөбүлээбэт. Ата бу блог кыратык хойутаан таҕыста. Тоҕо диэтэххэ улуус-улуус атыннык көҥүл бэриллэр Ааскы куска. Онон кыратык хойутаан да буоллар атын барыгытар баҕарыам этэ күндү бучуттар өрүүтүн байанайдаах дьин уонна айылҕаны харыстаан.